Уӕззау атлетикӕйӕ Европӕйы чемпионат ацыд Мӕскуыйы, архайдтой дзы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр Наниты Тимур ӕмӕ Соттиты Янӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы майданты хыгъдмӕ спортсментӕ дӕр бахастой се вӕрӕн, бронзӕ ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Сӕ хорз бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сӕхи равдисынмӕ спортсментӕ цӕттӕ кодтой бындуронӕй. Райдыдтой Европӕйы чемпионатмӕ ма бирӕ рӕстӕг куы хъуыд, афтӕмӕй. Пандемияйы аххосӕй ерыстӕ цалдӕр хатты аргъӕвтой. Наниты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕты зындӕр уыд психологон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕнын. Первая подготовка. Фыццаг нӕхи цӕттӕ кодтам, фӕлӕ чемпионат ахастой бӕлвырд рӕстӕгмӕ. Уый фӕстӕ дыккаг хатт бакуыстам ӕмӕ та ногӕй ахӕм уавӕр. Иу ныхасӕй, бирӕ тыхтӕ бахардз кодтам. Афӕдзы размӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр уыдтӕн. Зӕрдӕргъӕвд куыст радта йӕхи тала, бронзӕ майдан. Ууыл атлет ӕрӕнцайынмӕ нӕ хъавы. Йӕ сӕйраг ерыстӕ сты фидӕн Олимпиадӕйы Токиойы. Тимур хъахъхъӕндзӕн Уӕрӕсейы кад. Ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕ ацӕугӕ спортсменӕн радтой путевкӕ сӕрдыгон хъӕзтытӕм. Цӕттӕ йӕ кӕны йӕ фыд, зӕрдӕ дары ӕрмӕстдӕр уӕлахизыл. В течение Фарон уыдыстӕм алы официалон ерысы дӕр. Уый цӕмӕй балтӕ райсӕм ӕмӕ нын Олимпиадӕмӕ ацӕуынӕн бар радтой. Нӕ тыхтӕ фарон бавзӕрстам ӕхсӕз егъау ерысы, алы ран дӕр нӕхи хорзӕй равдыстам. Ирыстойнаг атлетты хӕрзиуджыты голладжы ма ис иу ӕвзист майдан. Йӕ хицау у Сотиты Янӕ. Ӕстдӕсаздзыд штангӕлхӕцӕг чызг ӕрӕджы ерысты систа 137 килограммы. Уый фӕрцы рамбылдта сызгъӕрин майдан. Фӕлӕ уый хыгъд тӕрхонгӕнджытӕ аипп ӕрхастой, ома йӕ рӕбыны къӕдзӕй ӕгӕр бакуыста, зӕгъгӕ. Конечно. Раст зӕгъгӕйӕ, хъыг мын уыди, мӕнӕ дӕ къухы сыгъзӕрин майдан ӕмӕ дын ӕй дӕ къухтӕй уыцы иу рӕстӕг скъахтой. Ӕрхӕндӕг нӕ кӕнын, мӕ хъарутыл мӕ ныфс дарын ӕмӕ размӕ дарддӕр цӕуын. Ерысты бацархайдтой 300 спортсменӕй фылдӕр 40 бӕстӕйы. Нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты хсӕн байуӕрстой хӕрзиуджыты дӕс комплекты. Уӕрӕсейы иугонд командӕ дзы фӕхъӕздыгдӕр фараст майданӕй. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.